Ajawui khamachaiya paobing. AMWJU na Manipur Press Club wui 47 Foundation Day mayon haira. Journalist kachungkachāna athumwui otsak hi patriotism eina haophoka da Chief Minister N Biren na hānga. Imphal West District Laishram Phopili khalei Athakshawui gate chili zakmai makatheimina bomb thāsangmi kahai chi khangawok chili casualty report masamphangmana da hānga. Kala NIA na PLA eina MNPF li ngarumda cadres wanted mi tharāna AR Khanwoili ambush kasā chili mamayākhangai sāda pheisā eina sāman mira da vaoshok haira. Mami TV, Tangkhul News, ayon mazan A Chihuina pāmili. Chief Minister N Biren na shenglāk eina chitheimida hānga, journalism kachungkachāna journalism hi profession akha sāda khuikakā hi patriotism wui vangna jiya. Tui hi ana Mechor Khulli khalei Manipur Press Club li All Manipur Working Journalist Union, AMWJU wui 47 Foundation Day khamayonli kahāngna. Rajya Sabha wui ningkhing Sanajaoba Leishemba nala rākhayang yarui akha sāda rāzangmiya. Occasion chili AMWJU na ashiwui founder member bing kala Manipur Press Club wui former secretaries li kateowa pāngran ngaranmiya. Media house ngatei ngateidawui senior journalist kala AMWJU member bingna rākhayang yarui sāda rākazang chili matuimida Chief Minister N Biren na hithāda hāngluiya. Chiya idle working journalist bingwui principle hi nationalism kala society li mathāmei khavai ngachonngai rereo khangachon kala hotkhanā jiya. Ana journalist khaleiwui darkar kasāla phongshokta aruiruiwui state wui society wui condition hi nganailāk eina yanglaga tamkhavai darkar sāya jiya. Rārāda khalei thotbingli ngākmi khavai media na ngasan ngarumlaga yaruili kachikathā pheikar khuisi khala kaji, kachi apamli focus sāsi khala kaji khuishok khavai chāmeithui kaji atamna da Chief Minister na hānga. Ana hanluida kachungkha shida hānga, thuikahai zingkum phangā hili media na ain mathāsang kala situation order eina state hili leikhangasakli mataimeithui kaji role khuiya jiya. Journalist wui role hina Manipur li ngazip khangasakli kachungkha contribute sāya da Biren na machansangluiya. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ stateꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯩꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ stateꯁꯤ ꯀꯔꯤ stageꯇ ꯂꯩ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ community ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯀꯔꯤ stageꯇ ꯂꯩ? ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯀꯔꯤ stageꯇ ꯂꯩ? ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜꯅ ꯀꯔꯤ stageꯇ ꯂꯩ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯖꯥꯇꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ futureꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯥꯏꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ journalistꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯩꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯩꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯩꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯈꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, agenda ꯑꯃꯗ focus ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Mediaꯒꯤ ꯁꯝ section, discussionꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, discussionꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ TV discussion, importance, what the present ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ generationꯅ ꯀꯔꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ future generationꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ generationꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯅꯝꯃꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ generationꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ generationꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯐꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯅꯩꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ UP Athakseawui shim Imphal West District li aya zakmai makathei mina gate li bomb rāsangmihaisaiya da hānga. Kala bomb chi IED wuina da ningmaongda lei. Khongkhampat Awang Leikhaiwui Popi Leishiramli aya ngayā pung 7:30 shikhali ngokhai haowa jihaira. Media person wui eina pao samkaphang athishurda shanao akha ngokhai kahai chili sāzihaida kathak alungli RIMS Hospital li khuivā haowa. Shanaopa chi Loithang Santhumwui KH Suraj wui apreiva Khunjamayum Deviyarani zingkum 20na da phāshok haira. Leishiram Popi Shishim Khurwui opposite li khalei thak mati kachui building panglāk kahai khangawok chili sāzimihaira da hānga. Khongkhampat Youth Club wui Secretary Chongtham Durpadara na media li matuimida pohaira kaje chili zangda khaleibing china kathak alungli tharsangmi khavai hānga. Kala zatvākida khalei atamli yaruiwui alungli khangachee khangacham shok khangasak otsak hi masāluimara da, masāluiranu da hānghaira. ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯣꯈꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ as a ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ, ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯠ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯂꯤ thuikahai November li mi shini chili Assam Rifle Colonel kala awui shimkhur zangda militants na ambush sākahai chili kazang militants bingli Information of Importance National Investigation Agency na aya sāman lupā lakh 4 eina haophokta lupā lakh 8wui alungli mira jihaira. People Liberation Army kala Manipur Naga People Front na thānda November 31, 2021 li attack kasā chili ningkhamong insurgents tharāla zanga jihaira. NIO wui mi matuimena hānga kaje, kachikathā mina Information of Importance chili mili ningkhamong khalei chili tukhui khavai ngasā ngasakmiakha sāman mira jihaira. Hithādala hāngpaiya kaje, BLA kala MNPP militants bingna convoy bingli khutlai kala ngokhai kapai singda Churachandpur District Singngat Police Station wui azingli khalei Saisi Village ngalemli ambush kasāya. Attack kasā china Assam Rifles wui shipai phangā manglā shimānhaowa. Chili lāngda ashiwui commanding officer Colonel Biplav Tripathi awui preiva kala anaomayarali zangda manglā shimānhaowa. Proscribed Insurgent Organization of Manipur, People Revolutionary Party of Kangleipak, Progressive na Thoubal District wui Lilong Uisoibokpi li achonthang IED khangawok chi ashina kasāna da hāngmihaira. Bomb khangawok chi Cobra Task Force 3 of PREPAK kaphaning ungshung khavai otsakna. Chiwui hi aya Assistant Publicity Secretary of PREPAK, Th Ishingchouba na press li mikashokli kahāng athuina. Press na vaoshokmida hāngmiya chiya otsak chiwui vang eina kala kashi rākashokki kaji machuklaga kaphaning mahāngkashok khangai ningai atam samphanga. Party chinala manglā shimān kahai phasā kala sāzā kahai personnel chili yanglaga shimkhurwui wukkhanang chi samphanga. Rida chikathā kala kashi mamachukvā kharar otshot rāshokpaishina da party china chikathā attack masāshokla pam kasāna chiya. Party china WESEA wui mi khani chili maningkachāng mirin shongza rākashok chitheilaga marmeida sāzā ngasaka da Ishingchouba na hānga. Achālakha apam chiwui kaping hero bingli soki kaji mahutli, Indian leaders bingna saklāk kahai shokta khalei maramwui angayung chi mahāngchitheimilākmana da Central na mishoka. Central na mikashoka development programs kachungkhala singkahaira kala kathānabingnala state li yaoungchingda lei. Kha India na tandi eina Kangleipak hi Indian Union li ngarummi kahaina. Chiwui vang state li mathālāk eina yangsangmirana, kha athumwui otsak hiva mavākashung makapen mang haowa chiya. Achālakha athumwui khangui shokta khalei maram kala ava akhawui kasā khavā pheikar chi katotlāk eina ngathum pamhaowa da press release china phongshoka. Party china thikapaiya otsak chikathā chi maningchānglākmana da occupation force chi Manipur li leida leilaga eina tangda naodala masuitāla rāshokluira da Ishingchouba na hānga. Lākashong vak Lilong Police Station azingli khalei Lilong Sangomshang Water Reservoir ngalemli IED khangokli mi 16 Assam Rifles, ikhoi kala khangateili zakshilāk eina sāzā kahai chiwui vang, Ushoipokpi, Waithu, Sangomshang kala Tharorok shanao naosanbingna sit-in protest khuikāhaira. Sangomshang Sumukthong Karong Development Association, Tharorok Youth Club, Waithou, Sangom Shang kala Ushoipokpiwui shanaonao sanbingna Sangom Shang Sutukarongli protest khuikāya. Sangom Shang Water Reservoir ngalemli IET khangawokli mawon sāthui kahai kala sāza kahai hili ngatarlāk marlāk eina condemn sāya da protester Sahida kaho shanao akhana hānga. Apam chi naoshinaobingwui ngareophung chiwui nganaili miwui shim kala police station leiya jiya. Chithāda sāda hikathā otshot hi marāshokli khavai yangsangmiran authority li yangsangmi khavai pohaira. ꯉꯔꯥꯡ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ, ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯍꯟꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Manipur University li reservation norms wui vang Supreme Court na Manipur High Court wui order chitheimi haira. Order li Manipur University na Scheduled Caste li kazang mi nganingbingwui vang 2%, Scheduled Tribe wui vang 31% kala Other Backward Classes wui vang 17% reservation norms li admission wui vang kashur darkar sāya da Manipur High Court na chitheimi haira. Chimeithui chiya Court of Justice ngaphamli kapam L Nageswara Rao eina Hima Gohil na hānga. Aruirui shokta khalei case respondent number 1 li University na Reservation Act haokaphokli affidavit li tharmi haira. Miya kahai athishurda ST eina SC li khammi kahai seat chi 31% eina 3% ripna. Appellant pashina hili makhamayā khangatei khikha makhuirāmana. Reservation Act li amendment wui thili High Court na khuikā kahai chi, chili chiwui vang ngaphamli kapambing china khamayā phongshok haira. Mi nganingwui vang reservation norms hi University na shura jiya. SC wui vang 2%, ST wui vang 31%, kala OBC wui vang 17%. Board wui notice ngatei ngateitawui otpam unofficial recruitment notice shok kahai chiwui vang All Manipur Muslim Development Community na aya Waqf Board wui office shungmi haira. Committee bingna office shungmi kahai pay scale details wui exclusion li khangasung kala concern officer wui seal eina signature khavātwui vangna da AMMDC wui President Pusam Sahid Ahmed na maram chili khamatuili hānga. Ana recruitment wui vang legal proceedings khuikā khavai concern authority li pohaira. Kachikathā individuals na office rāshungkhami otsak hi khuikā akha chiwui consequence government na phungra da Sahid na hānghaira. Post ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ, ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ convention order ꯌꯥꯎꯗꯕ, pay scale ꯌꯥꯎꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ category ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ pay scale ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ All Manipur Muslim Development Committee ꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯇꯦꯛꯆꯥꯛ ꯄꯨꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Lakashongvak AMMTC na rimeida shungkahai office chi All Manipur Muslim Student Union Organization wui team na sākhai haira. Lakhavak political mileage tongkhui khavai Waqf Board wui office shungkahai otsak chi All Manipur Muslim Student Organization na condemn sāhaira. Ngacheida Mami TV li Waqf Board wui office li khamatuili AMSP wui President Khulakpam Ayub Shah na hānga chiya, Muslim community wui vang government na developmental work li obstruction otsin khuikakā hi community li khayā makashina. Recruitment process li mahapkhano khavai kala athumli katom mida otpamwui vang free sālāk eina apply sākhavai yaruibingwui vang pohaira. Hapkakhano rāluiakha AMMSP kala khangatei Muslim CSO bingna chingri eina mapammara da Ayub na hānghaira. Specific area ꯈꯔꯗ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯛꯐ ꯕꯣꯔꯗꯄꯨ victimize ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯥꯝꯁꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ condemn ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯥꯉꯜꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ, ꯋꯥꯛꯐ ꯕꯣꯔꯗꯅ ꯑꯆꯧꯕ opportunity ꯑꯃ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯉꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ, local clubꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯤꯅ ꯋꯥꯛꯐ ꯕꯣꯔꯗꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯣꯔ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯥꯉꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯥꯝꯁꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ media ꯊꯣꯡ ꯑꯥꯝꯁꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Shirolli khalei Chakpi Karong Bridge chi bridge pillars li 25 by 25 feet space leikahaiwui vang masāngla zakshi haora da Sugnu Assembly Constituency wui NPP wui minganin Dr. S Ibomcha na hānga. Bridge pillars chiya chiyākha machuithukida tara kaphong atamli pailāk eina zakshi haipaiya da yaruina ningkhamong phongshok haira da Ibomcha na hānga. Thuikahai zingkum makali Shirol Model khawui vang thong chi khikha masāvaimana, ana kathakwui alungli mangā khavā ot sāphok khavai kathakwui alungli thong chiwui condition mathāmei ngasak khavai BJP government li pohaira. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯄꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒ ꯐꯤꯠ 25ꯗ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯇꯥꯎꯔꯛꯄ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯦꯔꯧꯗ 2015ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯃꯒ ꯀꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ Kwakta Khumanwui Kwakta Public Ground eina late Haji Rahimuddin Memorial Polo Ground li install sākahai flood light aya ngazin constituency li Moirang Assembly Constituency wui MLA P Satrachandra na tharkhat khami haira. MLA Local Area Development Fund wui azingli ground hili 64 flood lights install sākahaina. MLA akha sāda yaruiwui ningkachāng ot ungshung khami hi awui ot ngarutna da MLA Satrachandra na occasion chili khamatuili hānga. Chithāda sāda yaruiwui vang kashap eina tangda ot chungmeida khuirāra da ngashida. ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯄꯔꯗꯥ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯔꯕ, ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ, ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 4 ꯆꯠꯂꯒ, 5 ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯦꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ primary health sub centre ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯅꯅꯕꯒꯤ, ꯂꯤꯡꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ Chief Ministerꯒꯤ officeꯇ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ approvalꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ file ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ Kwakta Gram Panchayat wui UP Pradhan M Purnima, Moirang Municipal Council wui Caretaker Chairperson M Romipala, kala Kwakta Municipal Council Miran Chuan wui Caretaker Chairperson la program chili rāngarummiya. Waikhom Mani Girls College Thoubal li ngashiklaga Waikhom Dental Clinic na makhokmida one day free dental checkup camp hi aya khuikā haira. Clinic wui mapu Dr. Avinash Waikhom na kathān dentist wui team na katamnao shākha kala ojābingli free dental checkup khuikāmiya. Camp chili ari khalem eina yaomiya. Free dental checkup camp li oral hygiene awareness mikhavai kala health service masamphangla apam tālāk eina kapambingli free service samphang ngasak khavai khuikakāna da Dr. Avinash na occasion chili khamatuili hānga. ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯃꯅꯤ Girl Collegeꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ dental camp ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ Dental Clinicꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ themeꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯗꯤ ꯅꯥꯔꯒ ꯌꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ free treatmentꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤ, free medicalꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ oral hygieneꯗ problem ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ awareness ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ꯫ Aya Yaingangpokpili 9-man a-side soccer open tournament hi NPP Manipur wui spokesperson Ashang Kasarna haophokmi haira. Head up, doll class, hop your skill kaji hina tournament chiwui theme sāda unghon katamnao longna makhok khamina. Tournament chiwui inaugural event chili first Naga woman national volleyball player KH Joyri, AZTECS wui founder Brimananda la rāngarummiya. AMWJU na Manipur Press Club wui 47 Foundation Day mayon haira. Journalist kachungana athumwui otsak hi patriotism eina haophoka da Chief Minister Biren na hānga. Imphal West District Laishram Popili khalei Athakshawui gate chili zakmai makathei mina bomb thāsangmi kahai chi khangawok chili casualty report masamphangmana. Kala NIA na PLA eina MNPF li ngarumda cadres wanted mi 10 na AR Khanweili ambush kasā chili mamayākhangai sāda pheisā eina sāman mira da vaoshok haira. Mami TV, Tangkhul News, ajawui pao hina khangachang sāhaira.